Junta, building better Africa. Zachitika ndithu masanano pamene chipani cha MCP chapezeka ndi ngongole makamaka anthu kamba za nyumba imene amakhalamo kapena kuti amagwiritsa ntchito ngati office komwe ku Blantyre. Ndipo tikukamba pano meya wa ku Blantyre Jomo waitseka ndithu office imeneyo, komanso sikokhapo apanso taona ndithu akuvulanavulana ndi kampani ina yokonza magalimoto imenenso akuti ayi ngati angapitirize kuyika magalimoto awo omphepete mwa msewu, kampani imeneyi itsekedwanso. And lero mweri nonso talandiranso uthenga wina umene ukamba ndithu kuti ayi boma latseka office ya boma. Kodi tikufuna tanthauzo chani? Kampani kapena kuti office ya House Corporation imene ili m'manja mwa boma yapezeka ndi ngongole yokwana 400 million. Ndipo office imeneyi ya House Corporation ku Blantyre yatsekedwa ndithu tukamba pano. Nkona tikubweretsa mawu onena kuti boma latseka office ya boma chifukwa Jomoyo ali mboma komanso ndi wa DPP. And pamene office ya House Corporation imapangidwa handle kapena kuti control ndi boma, apapo zingati boma yakuitsa boma linzake, ndipo boma linalo lawiya zedi mpakana kukatseka office la boma linzawo imene ili House Corporation komwe ku Blantyre. Kodi inuyo mukakhala ndi kulingalira ndi mmene akuyendesera mu mzinda wa Blantyre Jomo mukuziona bwanji? Chifukwa kufikira lero lino pa 10th March 2026 izizi ndikoyamba ndithu kuchitika mu mbiri ya Malawi kupezeka kuti meya akugwira ntchito yakalikiliki. Mbuyomo ndikukumbukira ine kunali kagulu kena kamene kapanga konemu Mumba. Munthu ameneyo wa Mumba amatamanga pa ground kokana ndi machina komanso amwenye angakhalenso maburundi ndi anthu ena amene akupanga operate makampani osiyanasiyana Malawi muno posatsata ndondomeko za boma, ndipo ena mwayo amawatsekera ndithu makampani. Koma tinaona ndithu magulu osiyanasiyana kudzuka mpaka na achina Kalindo anabwera ndithu poyera ndi kukambanso kuti ayi Mumba mukulakwisa kamba kwamatseka makampani. Pamene mutseka kampani kuli anthu ndithu amene akuuza zintchito, kuli anthu ndithu amene amadalira ntchito yomweyo yogwira kumeneko, koma mmene mukuteremo anthuwo adzivutika. Kodi inuyo ngati nzika tsopano panopata sintha boma nthawi imeneyi imene Mumba amadzukatsuka kuti boma la MCP ndimene inali patsogolo pa china chilichonse chimene chikuchitika mdziko muno. So panopa tili ndi boma lina limene lili la DPP. Mukuziona bwanji ino ndi mmene akugwirira ntchito Jomo, kapena tinene kuti iyeyu ndi mmodzinso mwa amene akungofuna attention kuchokera kwa anthu, kapena tinene kuti akulondola ndithu ndipo akuyenera kupitiriza zonsezi? Mungalankhule ndinu pamene mukuonera mavidiyo awiri awa omwe akufotokoza nkhani zonse ziwiri zomwe tafotokoza mu video imeneyi. Malo abwere anthu onse atuluke. Malo awowa atenge magalimoto akayimisa anthu akudandaula. So wakonzedwa ndi boma kuti anthu azigwirisa ntchito. Manimvesesezi. Kaya munthu ndi otani kandi mphamvu zoti bwanji lamulo limaposa chani mphamvu. Timacheza tinitauti timacheza tinitauti kupanga za ntchito. Ine silipanga za munthu. Ine silipanga za munthu. Ndiye munimve, ine silipanga za munthu. Ndimapanga za anthu. Ndeka no matter what magalimoto awa bwana. Taona ninoka kwa umuntu weka kukuona weka swali zina zikhafu zipamala uzika kuti inuso mwapanga chitukuko pena pachena chazibwera azichira kuzuka bwana magalimoto mutose magalimoto musundize magalimoto azilowa ngati anthu ababa samaya kola ndaita amene ndaina aje mapezeka magalimoto awiri imozi
Koma panopota ona ni mali. Kutokera huko. Iya isina kuopyeze. Bwana bwana mimi atiyo sana. Weka mara moti mazio kwa opyeze. Amwene. Wema opyeze. Amwene. Uzani. Ase. Zamani sonya ndisire. Ase. Bwana mimi atiyo sana. Ase. Bwana mimi atiyo sana. Bwana mimi atiyo sana. Atiyo sana. Club Junta, building better Africa.